Tu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا جميعا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. اللهم لك الحمد، لك الشكر. Ya Allah, bagi-Mu lah segala puji dan segala syukur. Syukurnya kita pada Allah di atas rahmat yang kita dapat bersama dalam majlis kita seperti biasa di pagi ni. Dan bersyukurnya kita di atas nikmat yang besar yang kita tidak berapa hari lagi, insya Allah, akan bersama Ramadan. Hari ni hari kita, hari Khamis ni, ada dua kali, sekali Khamis lagi. Nah, sekali Khamis lagi, hari Ahad, kami ni maaf, satu Ahad, tengok anak bule. Sena tu kalu napok gak, poso lah, insya Allah dah Sena so lagi nah. Nah, Sena so lagi, Sena depe ni Sena so lagi nah. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan wa sallimna Ramadan wa sallim Ramadan lana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita terus ke dalam pengajian kita dalam surah Al-Anbiya. Masih lagi dengan ayat kita baca dah ni. Nah, tapi sekali lagi kita nak baca ulang ayat bacaannya. Mi nok ulang di ayat 30 sekali lagi nah. Kita baca sekat mana bang ni? Kat 37 dah kita baca bang ni. Nah. 35. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. Ya Allah, berilah keberkatan serta taufik hidayah dan kemudahan pada kami dalam memahami dan beramal dengannya, ya Allah. Pada bacaan, pendengaran dan ayat yang kami baca, yang kami dengar dan kami akan belajar pagi ni, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Itulah beberapa ayat. Nah, kita ada setengah tu kita baca dah minggu baru ni, ayat 30. Cuma mi ulangi bacaannya tu, nak ambik hadis sikit, nah, nak ambik, apa dah, เหตุการณ์ tafsir dia sikit. Nah. Masya Allah, Masya Allah, ayat kita baca hari ni. Nah. Allah Subhanahu Wa Taala memberi peringatan pada kita dengan ayat kita baca hari ni tentang kuasa Tuhan yang sempurna, dan, apa dah, kudrat Tuhan yang sempurna dan kuasa Tuhan yang maha besar pada makhluk dia. Tuhan mari เตือน kita. Nah, padahal manusia ni, dia nampak dah. Nah, nampak dah, dengar dah, สัมผัสได้ semua ni. Tapi bila Tuhan tak mai royak tu, jadi, nah, celak-celak mato sebab kita kata, nah, celak mato tu ada dah. Jadi kalih, kalih. Nah, kalih. Pengan kita make, bangun make, bangun make, bangun nyawa. Nah, tak tahu kata kita nyawa sedap ni satu nikmat besar. Nah, duk bergerak gi make, semua tu nikmat besar. Nah, rasa tak ada rega, rasa ไม่มีค่า. Nah, tak ada kena terima kasih siapa. Subhanallah. Maka hari ni lah waktu Tuhan royak kita dalam ayat Quran ni, mai เตือน kita. Nah, mai duk เตือน pada kita, mai duk peringat pada kita dalam ayat tazkirah. Nah, tazkir pada kita dalam ayat Quran ni banyak benar. Oleh kerana bila terlupa tu, kufur lah. Nah, lupa mai balik tu kufur. Jadi tak ingat Tuhan dia ni besar, tak ingat Tuhan dia ni. Nah, tak terima kasih pada Tuhan dia. Subhanallah. Dia tak terima kasih Tuhan dia, hak tu dia jadi lah ralik kita tu. Nah, bukan saja ralik kita seorang dak, deraka Tuhan dia terus, deraka. Nah, خصيم مبين. فإذا هو خصيم مبين. Jadi lawan terus dengan Tuhan dia tu. Nah. Moga hok lain duk โฆษณา sokmo tak lain, โฆษณา sokmo buat demo. Nah, โฆษณา gapo tahu sat ni. Nah. Nah, โฆษณา sokmo. Puak kita tak jadi โฆษณา. Nah, tak jadi โฆษณา. Allahu Akbar. Kito ngaji doh baru ni Allah Taala kecek ha gapo ni? Ha makhluk Tuhe, kejadie ke makhluk Tuhe. Dan kito kato doh ayat ni, ni ayat ha gapo panggil ayat วิทยาศาสตร์. Nah, วิทยาศาสตร์ ko gapo panggil nah, วิทยาศาสตร์ nah, masuk dale ilmu mano tahu lah ni. Nah. Ha bumi semuo ni, ha langit semuo ni, ha makhluk Tuhe ni, nah, ha kejadie Tuhe ni, supayo Tuhe sendiri mai royak kito untuk kito tu mikir ha dio. Nah, mikir ha dio. Bilo kito mikir kato buke kito kena Tuhe dio, kito raso tak sombong doh lah. Mulo raso nok syukur, terimo kasih Tuhe dio, raso ado rego doh lah. Nah. Ha, kito ngaji doh hari ni, dale ha ayat kato, biaso berlaku pernoh maso dulu, tak tahu bilo ni dulu ni, berapo ribu tahun. Nah, berapo puluh ribu tahun. Katonyo, dunio kito duk hari ni tu, bumi langit kito duk hari ni dulu adalah satu makhluk yang satu tokoh gini, cantum sekali gitu. Nah, sapa satu maso, Tuhe jadike langit bumi ni pecoh. Jadi duo makhluk, jadi langit suku, bumi suku. Nah, bilo turun ayat kato, أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما ni. Ha, ayat ni ni, nah. Puok sahabat sendiri pun maso tu tak ado lagi ore nok mari พิสูจน์ lagu mano, nah, lagu mano langit ngan bumi dulu satu cantum dale setoko, lepah tu gi pecoh duo. Nah, gi pecek duo. Ayat ni, sahabat lain gi tanyo. سئل ابن عباس. Nah, سئل ابن عباس. Nah. Bahawa ado ore lelaki sore, Abdullah bin Dinar, عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رجلا أتاه يسأله عن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Ado sore lelaki mai tanyo Ibnu Umar. Nah, mai tanyo anak Umar, Abdullah bin Umar. Nah, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Ha ni panggil sahabat kecik belako tu. Nah, Abdullah anak Umar. Anak Umar ni, Abdullah ke? Abdullah anak Abbas. Dio panggil Ibnu Abbas. Ibnu Umar tu Abdullah bin Umar. Nah, namo Abdullah belako apo dio? Abdullah. Nah. Katonyo ado sore-sore lelaki mai tanyo, tanyo kato, tanyo tentang ayat kato السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Lagu mano maksud? Dulu langit ni, langit bumi dulu adalah cantum satu cantum. Nah, kemudie Tuhe gi pecoh, gi pecek antaro duo langit bumi sakni. Puok sahabat dulu tak pehe. ไม่เข้าใจเหมือนกัน Nah, kito lah ni pun tak pehe deh. Ha. Dio gi tanyo Ibnu Umar. Bah, Ibnu Umar kato mano? Ibnu Umar sendiri pun tak tahu ayat ni. Ibnu Umar kato gi, "اذهب إلى ذلك الشيخ فاسأله." Mu gi pak syekh tu gi. Ha, gi pak syekh tu. Syekh sini maksudnyo Ibnu Umar tu ialah Ibnu Abbas. Ha, doh, mu gi pak syekh tu gi. Ibnu Umar kato. Nah, gi tanyo dio. Ibnu Umar tak tahu nok jawab, tak ado jawab dok. Nah, dio tak wi jawab apo. Nah. ثم, apo dio? Ore jate ni pun dio pese lah, dio kato, kalu mu buleh jawab apo gapo, mai pak aku pulok, dio kato, mai royak kat aku katik. Nah, mano kato tafsir ayat Quran ni, nah. Nok pehe ayat Quran tu. Nah, nok pehe ayat Quran di maso yang tidok ado วิทยาศาสตร์, tidok ado gapo lagi. Nah, lah ni kito sene tafsir Quran sebab ado banyok-banyok, panggil banyok-banyok. Ha, ado banyok pasal satu, di segi pasal satu, di segi banyok kajie-kajie doh. Nah, ore duk พิสูจน์ banyok doh. Sebab tu ilmu วิทยาศาสตร์, ilmu คณิต, ilmu gapo mai pado Isle dulu. Nah, dalil kato ni, kato semuo ilmu-ilmu hok ado hari ni, เริ่มมาจากคนอิสลามก่อน Nah, มาจาก Quran dulu. Nah, biaso mi royak doh dulu. Nah. Dio kato mu gi tanyo syekh tu, lepah tu mu mai royak aku pulok, dio kato. بما قال لك, apo dio kato kok mu, royak kok mu. Ha, ore lelaki ni pun gi jupo. فذهب إلى ابن عباس فسأله فقال ابن عباس. Dio tanyo ayat sakni, dio tanyo Ibnu Abbas pulok. Nah, Ibnu Abbas pun jawab. Ibnu Abbas kato, "نعم, yo. Nah, كانت السماوات والأرض رتقا." Nah, dulu adalah langit bumi semuo ni adalah رتقا. رتقا sini maksudnyo Mulonyo bercantum sekali, duk sekali. Nah, duk sekali, setoko gitu kito panggil nah. Sebagai bendo yang satu, langit ngan bumi dulu ni. Ha, nah. Ado air, ado gapo, duk setoko gitu. Nah. La tamtar. Ha, la tamtar. Tak ado huje, tak ado gapo. Ha. Wa kanatil ard ratqan la tambut. Nah. Langit, dio jawab kato, ratqan la tamtar. Langit dulu setoko tak ado huje. Wa kanatil ard ratqan la tambutu. Nah, bumi ini pun, bumi pun ratqan jugo. Nah, setoko tak ado tumbuh gapo. Nah. Falamma khalaqa lil ard ahlan fataqa hadhihi bil matar wa fataqa hadhihi bin nabat. Dio tafsir kat tu. Ya. Bo setelah Allah jadikan ahli, ahli makno kato penduduk bagi bumi ini, mako huje pun, langit pun, fataqa hadhihi bil matar. Nah, makno kato pecohlah dio keluar jadi huje. Nah, wa fataqa hadhihi bin nabat. Bumi pun bilo Tuhe buat ore penduduk, ore gapo penduduk ni panggil penduduk doh. Nah, penduduk sekito doh. Nah, nok royak bahaso Sie lagi. Nah. Ha, ore ado ที่อยู่อาศัย, ado มนุษย์ ni. Nah, dulu tak ado มนุษย์, tak ado manusio duduk. Nah, sebab tu kato inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dulu tak ado sapo atah bumi ni. Nah, bumi tak ado gapo bumi ni. Ni kito ngaji ni ilmu, ilmu kito ngaji Quran ni, makno kato dah ilmu lamonyo. Nah, ambik asal usul nu. Nah, asal usul bumi langit ni lagi. Nah. Hok demo nok kato ngaji ilmu baru, ilmu baru ni. Nah. Ha, dio kato ngaji buat ilmu baru dah. Buat dio ilmu lamo. Tak ado apolah, tapi nok kato kalu dio tahu kato ilmu Quran ni lamo tak lamo, di Lauh Mahfuz lagi. Ilmu ni ilmu Lauh Mahfuz, ilmu Quran ni. Nah, subhanallah. Nah. Lalu ternyato bilo Tuhe wi buat penduduk, buat ore duduk atah muko bumi ni, nah, langit pun turun huje, bumi pun tubik tumbuh-tumbuhe. Nah, faraja'a ar-rajul ila Ibnu Umar. Ha, dio jawab lagu tu. Nah, Ibnu Abbas dio jawab lagu tu. Nah. Jawab kato, fataqa sini, makno kato ratqan sini tak ado huje. Langit tak ado huje, bumi tak ado pohon kayu. Nah, tak ado tumbuhe gapo. Nah. Ha. Kito ngaji dah ayat was-sama'i dzatir raj' wal ardi dzatis sad'. Dale surah gapo tu? Was-sama'i wat-tariq. Nah, was-sama'i wat-tariq. Ha. Was-sama'i dzatir raj'i, demi langit yang ada hujan, yang mempunyai hujan, atah langit mari hujan. Wal ardi dzatis sad'. Dan demi bumi yang mempunyai sad'. Sad'u ni makno kato tumbuh-tumbuhan. Nah, wallahu alam, itu tafsir oleh, asalnyo gapo, tapi maksudnyo lagu tulah ahli tafsir kato. Nah. Mako ni makno kato ratqan asal mulonyo, ratqan, kalu kito pehe baru ni kato ratqan makno kato so gitu. Nah. Ratqan makno kato tak ado becek. Nah, ado satu pendapat lagu tu. Nah. Tapi dale maksud Ibnu Abbas ni, ratqan sini maksudnyo hujan, langit tak hujan, bumi tak ado tumbuh-tumbuhe. Ha, nah. Wa fataqa hadhihi bin nabat. Buat dio tafsir lagu tu, makno tu dio pehe lagu tu lah dah. Fataqnahuma, kami pecohkan, pisohkan antaro keduonyo. Pisoh sini, kalu tengok sini, pisoh sini maksudnyo, kito tengok baco dale tafsir sikit dale huraian dale Pimpinan Rahman tu, dale tu. Nah, nombor 956 tu. Dalam ayat ini dan ayat-ayat berikutnya, Allah Taala tunjuk kejadian alam langit dan bumi sebagai dalil. Kecek langit bumi ni sokmo เป็นหลักฐาน Nah, หลักฐาน yang membuktikan Tuhe suko kan nok kecek hal dalil ado Tuhe, Tuhe sebut langit lalu dah. Nah, royak hal langit lalu dah. Mudah napok. Nah, mudah napok. Tuhe royak hal langit hal bumi ni sebagai wak tunjuk dalil kato adonyo Allah Taala yang menjadikannyo. Kalulah semuonyo itu dikaji dengan rapi, dengan laik, nah, dengan halusi dan dengan akal siuman, akal yang sihat, serta hati yang jujur, tentulah tidak akan ada siapa pun yang akan menafikan adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu lah ore tu otok takdok cacak mano gak, dio akan napok, dio akan ยอมรับ kato denge ado langit ni dio keno ยอมรับ kato ado Tuhe dio. Nah, hok tok leh terimo tu memangnyo aka dio tok sepeno doh tu. Nah, aka dio tok sepeno doh. Nah. Dale ayat ini, dale ayat kito baco ini, ayat 30 ni, ditegaskan mato royak denge caro sungguh bahwo alam langit yang ado di atah kito ni, nah, langit atah palo kito ni, meliputi segalo cakrawala, termasuknyo alam surya จักรวาล. Bo sebut langit, mato surya จักรวาล, bite, gapo, masuk belako doh. Sebut atah langit tu buke atah langit sajo dok. Makhluk atah langit semuo tu. Pakai apo? Bite nyo doh atah langit tu. Ha. Alhamdulillah, jazakillah. Ha. Ha, negu, okey, okey. Doh. Ha. Bilo sebut hal langit, kito keno pehe denge sendirinyo kato atah langit tu termasuknyo cakrawala. Cakrawala sini maksudnyo surya จักรวาล. Nah, matoharinyo, bule, bite, gapo semuo tu. Nah, dunio kito. Matohari, bule, bite tidak terhitung banyaknyo. Nah, jange kato sebut atah langit, tengok langit sajo dok. Nah, sebut atah langit tu bite-bite, matohari semuo selalu doh. Nah. Dan jugo alam bumi kito ni. Sebut langit, maksudnyo bumi kito ni jugo. Nah, semuonyo itu pado asal mulonyo bercantum sebagai bendo yang satu. Nah, tengoh ngaji doh baru ni doh. Kemudian dipisoh-pisohkannyo. Pecek, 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 pecek. Nah, ke pecek. Lepah tu dio panggil Big Bang. Kito ngaji doh ni Big Bang atau ระเบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด maso tu tu doh. ระเบิด tu pecoh jadi langit, pecoh jadi bumi, pecoh jadi bite, pecoh jadi gini. Nah, wallahu alam. Itu Tuhe, kerjo Tuhe belako tu. Nah, kito nok pisuk tok leh. Lalu semuonyo itu koho-koho sikit. Ha, tu, ha. Bo pecoh semuo tu lalu masing-masing pun beredar, beredar, berjale di angkasa lepas. Nah, duk situ, duk sini belako. Nah, seperti keadaannyo yang ado hari ni neh. Kito napok hari ni. Nah, hakikat ini telah menjadi satu kenyataan. Ha ni bendo hok Tuhe royak dale Quran hari ni doh jadi bendo sungguh พิสูจน์ได้ Nah, เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ Setelah manusia mencapai kemajuan, bilo ni doh manusio maju เจริญ ก้าวหน้า di segi teknologi, di segi tu, di segi ni, ni, napok dale ayat 30 surah Al-Anbiya, royak hal langit hari ni denge kato dio berlaku nge Big Bang, mi royak mano ni, atau kito ahli วิทยาศาสตร์ atau biaso berlaku dale dunio kito ni Big Bang. Nah, Big Bang atau big ni besar, bang ni ระเบิด tu. Nah, bang mano bang bong tu, buke gitu maksudnyo nah. Ha, nah. Mano pecoh langit bumi pecoh tu. Nah. Ha, wah. Yo. Yo, yo, yo. Yo jadi besar, nah, besar. Nah. Wallahu alam. Ore kecek pun takdok ngak, buke ahli dio dok. Dah, buke ahli วิทยาศาสตร์. Mek sekadar tu sudahlah, jange tanyo banyok. Nah. Sapo ado tahu lagi tulung-tulung ขยายความ kato. Nah. Nok gi ngaji mano ni? Nah. Oh. Ha, itulah, alhamdulillah. Itulah kito ngaji Quran hari ni. Nah, kito napok kato dale Quran ni sebenarnyo royak hok ni tujuan nok napok Tuhe dio tu. ความยิ่งใหญ่ semuo ni nok napok Tuhe dio. Nah, kalu bendo hok ยิ่งใหญ่ ขนาด ni, makhluk hok jadi bendo keno jadi ni ขนาด ni ยิ่งใหญ่ dio, hebatnyo, peleknyo, mano kato Tuhe dio tu bijok. Nah, Tuhe dio panda, Tuhe dio kuaso. Ha, yo segi situ, napok situ. Buke suruh napok sekat tu sajo dok. Buke suruh napok besar ยิ่งใหญ่ makhluk ni sajo dok. Nah, ha, suruh napok Tuhe dio nah. Nah, suruh napok Tuhe dio. Hok tu panggil Quran และ sains, hok tu panggil Quran และ sains. Nah, Quran และ วิทยาศาสตร์. Nah. Dan ilmu falak secara khusus ni, bagi ore reti ilmu bite-bite ni, dio pun anam nah ni, nah, ilmu bite ni. Nah. Wallahu alam. Ha nilah. Mako hari ni, ha, kelik pado hadis tadi pulo. Kelik pado เหตุการณ์ hok berlaku denge Ibnu Abbas tu. Nah. Bo lepah pado ore sore saat ni gi tanyo Ibnu Abbas, Ibnu Abbas kito hurai lagu tu. Nah, dio pun kelik royak pado Abdullah pulo. Abdullah bin Umar. Nah. Faqala, dio kato, faraja'a ar-rajulu ila Ibni Umar fa akhbarahu. Ore jate saat ni gi tanyo Ibnu Umar, Ibnu Umar gi tanyo Ibnu Abbas, Ibnu Abbas royak dio, mai kelik royak Ibnu Umar mulo-mulo. Kato Ibnu Abbas jawab lagu ni, jawab Ibnu Umar kato, "Qad kuntu aqulu ma ya'jibuni jara'atu Ibni Abbas ala tafsiril Quran." Dio sendiri pun dio kato dulu aku duk kecek, dio kato berani dio ni tafsir Quran Ibnu Abbas ni. Samo puok dio. Nah, samo puok dio berani tafsir Ibnu Quran. Mugo tafsir Quran ni buke sebare ilmu dok. Nok gi tafsir hok kalamullah. Nah, kito mai baco hok ni sendiri ni tok leh nok royak lagi. Nah, lebih lagi tok leh nok kecek nge hawo nafsu. Nah, nge hawo nafsu tok leh kecek ke abuk. Sebab tu mi duk takut, takut tu. Nah, kito ore ado khamru ni dio hari panggil berani, berani ni. Ore ni berani mai duk kecek hal Quran ni. Nah, tapi ini duk tabik nge Tuhe, dio kato tabik, Tuhe kami tok tahu lah, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Nah, hari ni mi duk kato, duk kato, sapo-sapo lebih tahu, hok napok kato duk dengar mi duk ngajar hari ni. Kito buke kato nok ngajar, nok royak kato kito panda dok, cumo ore panggil nok ambik sekadar, ore panggil sebelum kito nok gi tahu ilmu besar lagi, kito neroh kadar kito dulu. Ngecok tupo. Nah, doh. Kadar ambik pajok tupo-tupo dulu. Nah, sebelum kito gi, mi duk royak samo doh, tok pade ngaji sini, keno gi ngaji lian ruik. Nah, gi ngaji nge ahli tafsir sendiri, mace syekh kito sendiri tu. Nah, keno dengar lagi, keno dengar lagi. Nah, hari ni cumo kepado kito biso dengar doh sikit-sikit, yo tok payoh lah kito gi dengar banyok tu. Nah, doh. Kerano banyok gi hari ni ore kapung tok biso dengar Quran. Dio tok biso dengar ke tafsir Quran lagu ni. Sebab tu dio beraso pelik, dio beraso tok leh terimo, dio beraso mace-mace. Hari ni nok membiaso dulu kito. Nok biaso dulu kito denge huraian Quran ni. Nah, pehe Quran insya-Allah. Nah, tafhimul Quran. Doh tok biaso dengar, dio takut. Takut lah, apo namo takut. Nah, takut nok gi tafsir, takut nok gi pehe pun takut. Oh, takut habih apo, sapa tok leh amal. Nah, takut doa gitu. Nah. Lepah tu kito beringak, sapo duk nok gi hurai dale halaqoh kito gapo tu, kalu napok tok reti bo kat tu dulu. Nah, jange duk kacek. Nah. Kito bereti sekat tu tak apo. Nah, kito hurai baco lah, kito baco lain pulok. Atau ni tok bena weh. Nah. Faqala Ibnu Umar, "Al-an qad alimtu." Umar pun kato, anok Umar kato, "Lo ni aku baru tahu. Sekarang baru aku tahu bahawa Ibnu Abbas, nah, qad kuntu aqul." Faqala Ibnu Umar, dio kato, "Al-an qad alimtu." Sekarang aku baru tahu bahawa Ibnu Abbas ni qad utiya fil Qur'ana ilman. Tuhe wi ilmu hal Quran sungguh ke dio. Tuhe wi ilmu hal Quran sungguh ke dio. Lepah tu, kerano katonyo buleh jadi gitu, buleh Ibnu Abbas ni pehe Quran ni, sebab ado sahid jugo. Kan Nabi doa wi ke dio. Nah, deh. Sahidnyo ado doa. Biaso Nabi doa pado Ibnu Abbas, Allahumma, gapo? Faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Doa Nabi pado Ibnu Abbas. Ke maso dio kecik-kecik lagi. Nah, yo kekoh yo kecik-kecik, yo wayang lagi dio, Umar ambik dio masuk dale majlis sepa ore syekh-syekh syuyukh doh. Nah, masuk mesyuarat, tanyo hal ayat iza jaa nasrullah wal fath. Apo maksud Tuhe turun ayat iza jaa nasrullah wal fath? Jawab Ibnu Abbas kato, apo doh, aku pehe kato ayat ni, ajal Nabi doh dekak. Ibnu Abbas dio tafsir lagu tu. Nah, ajal Nabi, ความตายของนบีใกล้เข้ามาแล้ว Doh. Ibnu Abbas dio kato wayang lagi dio, haluh lagi dio. Nah, tapi dio pehe doh maksud ayat Quran. Nah, ko maso Umar ambik, Umar jamrak doh kato. Walaupun Umar tu dio nok, Ibnu Abbas lapih rung anok Saidina Umar. Nah, dio rung anok Umar, Ibnu Abbas. Pado Ibnu Abbas, Ibnu Umar ni, dio rung dio kan. Nah, rung budok-budok, panggil sahabat kecik. Tapi maso mesyuarat dale majlis puok syekh-syekh ni, Umar ambik Ibnu Abbas masuk dale hong mesyuarat, hong ประชุม. Sapa ore lain kato, anokku pun ado setaro ni. Ado ore kato ke Umar lagu tu. Pah jawab Umar kato, mu kena budok ni, tok serupo budok lain dok. Nah, Umar dio jamrak doh kato tu. Nah, sahabat ni dio hati dio berisuk sungguh. Nah, berisuk sungguh. Tak dok sifat kato besar diri gapo. Nah, masya-Allah, padalah. Nah, radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Tak dok pegang diri, ore tuo pun tak dok pegang diri. Nah, ore budok pun tak dok Tak dok ore panggil wak tak paka pado ore tuo. Maso tu panggil hormat, budok hormat pado ore tuo, ore tuo kesie belah pado budok. Nah, hok tu kito nok wi dale ni tu sifat tu tu. Nah. Allahu Akbar. Doh yo hok keno duk caro ahli syurgo ni yo keno belako lah doh. Nah, yo molek belako lah doh, duk caro syurgo ni. Nah. Hok duk peling-peling tu buke syurgo doh tu. Buke syurgo doh tu. Nah, nah. Hok duk peling-peling tu. Nah. La ilaha illallah. Bah, cia situ, wak cia belum situ lah mudoh. Nah. Hok duk peling, hok duk เครียด tu buke doh tu, buke dio doh. Nah, buke molek doh tu. Nah. Umar dio dengar Ibnu Abbas tafsir lagu tu, dio kato, "Oh, sekare baru ku tahu kato Ibnu Abbas ni Tuhe wi ilmu hok Quran ke dio." Nah, sebabnyo berkat doa Nabi sat ni. Nah, berkat doa Nabi, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, wi pehelah dio dale agamo, ajarlah dio tafsir Al-Quran. Nah. Sadaqa hakadha, apo doh? Sadaqa hakadha kanat. Nah. Qala Ibnu Umar lagi. Ibnu Umar kato lagi, kato, "Qad kuntu aqul." Nah, adalah hadis lain, dale riwayat lain, dio kato, "Oh, dulu aku duk kato jugo, berani Ibnu Abbas tafsir Quran," dio kato. Dio, makno Ibnu Umar duk kato sore dio. Nah, "Fal an alimtu," mako sekare aku tahu doh, "annahu qad utiya fil Qur'ana ilman," bahwo sekare ore ni, Ibnu Abbas ni, Tuhe wi ilmu Quran ke dio. Nah, Tuhe wi ilmu Quran ke dio. Sebab tu kito banyok kalu semuo ulamo-ulamo ahli tafsir, nah, kalu dio gi belajar khas denge Ibnu Abbas. Nah, sebab tu ahli-ahli tafsir dale Ibnu Katsir ni, Ad-Dhahhak, Mujahid gapo tu. Dhahhak ni tak pehe, tak cirak. Mujahid ni anok ลูกศิษย์ Ibnu Abbas benar. Nah. Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, itulah kito pehe. Nah. Kanatis sama, dale hadis lain, sa'altu Aba Salih, ore lain tanyo Aba Salih, tanyo Abu Salih Al-Hanafi, maksud gapo annas samawati wal ard? Maksud gapo tu kato bahwo langit-langit dan bumi itu adalah dulu satu, bercantum satu, kemudian, lalu Kami pisahkan antara keduanya. Juga pun tafsir Abu Salih kato, kanatis sama wahidah, fafataqa minha sab'a sama. Hok ni tafsir lagu ni. Dio kato, langit dulu so, lepah tu dipecoh jadi tujuh langit. Ha, tafsir lain. Nah. Wa kanatil ard wahidah, bumi pun so, mako gi pecoh bumi so jadi tujuh bumi, tujuh lapih bumi. Ha, tu pendapat lain. Pendapat lain. Allahu Akbar. Bagi dio, apo doh? Ado tafsir kok tu. Nah. Sa'id bin Jubair tafsir kato, bal kanatis sama wal ard multaziqatain. Ha, adalah langit dan bumi dulu takuk. Depek. Nah, takuk gitu. Multaziqatain. Ha. Falamma rafa'as sama wa abraza minhal ard, kana dzalika fatquhuma alladzi dzakarallahu fi kitabih. Mako bilo Tuhe akak langit naik ke atah, mako napoklah bumi, jelah napok bumi suku daripado langit. Nah, langit sani, itulah makno maksudnyo fatquhuma, pecoh, pisoh antaro langit bumi sani. Wallahu alam. Banyok tafsir dio. Nah, yang pentingnyo kito buleh ambek dale tafsir sini kito kato, kalu nok ambek pendapat Ibnu Abbas tadi kato, fataqnahuma ni makno tak ado huje, kemudie Tuhe jadi huje. Nah, langit ni, kemudie bumi pun dulu tak ado pohon kayu, kemudie Tuhe jadi pohon kayu, itu jugo satu maksud fataqnahuma. Nah, Kami pecoh, Kami pisahkan antara keduanya. Tapi napok dale tafsir hok Melayu ni, dio lebih jelah, lebih sahih kepado, lebih nok kepado maksudnyo, apo panggil, lebih berat kok ni. Pehe kato so satu, langit bumi, kemudie ระเบิด. Jadi banyok sat ni. Nah, tubik jadi สุริยะจักรวาล, tubik jadi satu rabuk binte-binte langit semuo ni. Ha, tu kalu nok pegang pendapat tu pun ado หลักฐาน jugo. Ado หลักฐาน jugo. Wallahu alam. Ha, bermolek ngan ore duk kaji วิทยาศาสตร์ lo ni pun kato gitu jugo. Nah, ha. Ado gapo lah, yang pentingnyo hok kito noknyo, kato semuo langit bumi ni Tuhe tue dio. Nah, ha, dah. Tuhe kuaso, nah, jadi dio. Dan so lagi hok Tuhe royak dale ayat kito ngaji baru ni jugo ialah satu lagi hok สูตร วิทยาศาสตร์, hok semuo ulamo, ore kafir, ore Isle terimo belako ni, iaitu وجعلنا من الماء كل شيء حي. Iaitu Tuhe jadikan semuo bare, daripado air ni semuo perkaro hidup. Satu lagi สูตร, สูตร dio panggil ทฤษฎี. ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ dale hal kato bendo hidup ni, bendo nyawo hidup ni, semuo daripado เริ่มจาก air, من الماء, daripado air belako. Daripado air belako. Ha ni semuo ahli วิทยาศาสตร์ samo ado ore kafir, samo ado ore Islam, samo telah doh. Nah, hok ni ยอมรับ belako. Kato bendo hidup ni, semuo bendo hidup เริ่มจาก من الماء. Gapo الماء? Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah. 20 tahun air so. Nah. الماء, nah, الماء makno air. Air ni Tuhe kato semuo bare hidup ni Tuhe jadi daripado mano? Nah, doh. Hok jadi sungguh خلق semuo daripado bendo langit, daripado tanoh. Nah, lepah tu, tapi kemudie manusio sendiri pun asal daripado tanoh, tapi anok cucu dio daripado air mani. Nah, كل شيء حي أفلا يؤمنون. Hok Tuhe nok tanyo, nok royaknyo, semuo ni ยอมรับ belako doh. Kalu Quran, hok วิทยาศาสตร์ hok ado baco Quran ni pun dio kato, semuo bare hidup mai pado air. Nah, takdok air tok hidup. Takdok air tok hidup. Maka mengapakah mereka tidak mahu beriman? Sungguh ke dok tu, ado dok bare hok, ado apo doh, bare hok hidup. Bare hidup takdok keno make air, takdok keno guno air. Ado dok? Ha, doh. Yakni adanya tiap-tiap benda yang hidup seperti manusia, hayawan, binatang, tumbuh-tumbuhan tu adalah punca dan berhajat pada air belaka. Nah, punca dan berhajat pada air. Lepah tu kito kato, tera perhati. Nah, lok ni kering kote air sungai, air lauk. Nah, pado air, air bene, air gapo tu. Nah, ike pun takdok. Nah, ike pun takdok. Nah, reput pun tok hidup, takdok, kering kote ngekoh tanoh. Nah. Tapi pun air mari semeta yo. Ha, doh. Air mari semeta sikit yo, huje mari semeta. Ado dok anok? Hidup, anok hidup ado. Nah. Oh, ko belum ado tu kito kato mustahil anok bare hidup ado. Nah. Oh, bare hidup. Ha, itulah. Ha, ni พิสูจน์ วิทยาศาสตร์. Kito ngaji ni dale ห้องแล็บ doh ni. Nah, ห้องแล็บ วิทยาศาสตร์ doh ni kito ngaji ni. Masya-Allah. Nah. Allah, piyo nok wi syahadah kito ni. Nah. Subhanallah, subhanallah. Nok syahadah ridwanullah. Nah, syahadah ridwanullah. Wi kena Tuhe, wi yakin. Nah, wi yakin. Tu syahadah besar sekali. Nah. Mano kato tokse doh. Nah, ado sakit, ado deme, ado gapo, takdok nok doh pado lain, pado Tuhe lain. Nah, nok tupe Tuhe ni so, Tuhe langit bumi ni. Hok jadi bumi semuo hok hidup ni denge air ni. Nah, nah. Subhanallah. Habih kat tu ayat tu kito tokse banyoknyo doh. Nah. Kemudian ayat seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala, selesai hadis ni. Nah. Allah Akbar. Baco doh hadis ni, kito rekam lah. Nah. Kemudian hadis ayat seterusnya pula Allah Subhanahu Wa Taala royak lagi. Lepah Tuhe jadi besar, lepah tu Tuhe جعل. جعل nge خلق ni, خلق makno เริ่มจาก ไม่มี. Ha, สร้างจาก ไม่มี ให้มี. Dio buat خلق. Nah, خلق. Lepah tu ado bendo ado doh ni, ado bendo ado doh ni. Ado tu ado ni ni. Nah, dio panggil جعل pula. جعل. Nah, jadi gak makno jadi gak. Nah, خلق pun jadi, tapi jadi خلق ni makno จาก ไม่มี. Ha, daripado takdok pado ado. Hok ni ado doh. جعل makno kami جعلنا في الأرض رواسي. Dan kami telah jadikan di bumi. Gapo pulo? Tuhe buat pulo di bumi ni, lepah doh buat bumi siap doh pado takdok dulu, lepah tu buat peradab pulo. Buat jadi peradab. Nah, buat atah muko bumi ni, gapo pulo? رواسي. Allah buat atah bumi ni pulo jadi ado رواسي. رواسي sini maksudnyo gunung ganang. Nah, gunung ganang. Tu wak apo bumi? Wak apo langit tu, bukit-bukit tu? Gunung ganang sak ni. أن تميد بهم, yang menetapnya supaya Apo dah, rawasiya, gunung-ganang menetapnyo supaya bumi itu tidak menggegarkan mereka. Ha, terbaca dah hadis ni mari ni dah. Ayat ni banyak benar. Dale gapo ni? Dale Amma, dale juz kada ni banyak benar ni. Duk kecek ha bukit. Kan, apo dah? Kan sang. Tuhe wak apo bukit buka ni. Bukit buka ni adalah batu-batu besar. Nah, batu-batu besar. Sapo wak batu-batu ni? Mari mano batu-batu ni? Nah. Oh. Allah, Tuhe dio. Nah. Ha. Dale ayat mari kita baca surah An-Namlu di tempat halaqah selagi ni. Ayat ni pun tu ayat kita juga. Amman ja'alal arda qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza. A ilahum ma'allah, bal aktsaruhum la ya'lamun. Banyak Tuhe dok tanyo hal lagu ni. So kito mikir. Nah, so manusio mikir, manusio tok percayo pado Allah tu lah. Nah, kito percayo pado Allah ni bertamboh ime kito. Tuhe tanyo dale ayat surah An-Namlu, kito ngaji dah ayat ni. Nah, ayat 61 Tuhe tanyo, siapakah atau siapakah yang telah menjadikan bumi tempat penetapan? Sapo dale bite-bite Tuhe banyak tu, Tuhe pilih bite namo โลก. Tempat duduk sebagai ที่พักพิง. Nah, wak apo Tuhe tak gi letak di ดาวอังคาร kito? Nah, wak apo Tuhe tak gi letak di ดาวพฤหัส? Nah, ดาวศุกร์, ดาว mano noh. Nah, tapi Tuhe ambik kito, ambik manusio, kito letak fil ard. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Bumi ดาว hok namo ard, โลก. Nah, dale semuo bite ni ado satu ดาว namo dio โลก. Nah, อยู่ห่างจาก matahari ni berapo bite? Duo, tigo. Nah, tigo. Tak jauh benar, tak dekat benar. Nah, kalu jauh doh, sejuk doh, tak ado panah matahari. Nah, kalu dekat doh, panah doh. Tuhe mai letak tengoh-tengoh. Nah, dah, tengoh-tengoh. Ha. Sapo cakap tu kato? Sapo? Kito nanti jawab dale kubur esok. Atah dunio tak ado jawab apo dok. Nah. Sapo buat wi kok mu atah bumi ni tempat duduk? Tanyo. Dan sapo buat jadi celoh-celoh bumi tu ado sungai? Sapo buat baginyo, bagi bumi ni bukit-bukit wi dikejak bumi ni? Sapo buat wi air laut, air masin tak capur tu? Allah, ayat ni raso nak teriak benar kito dengar deh. A ilahum ma'allah, Tuhe lain ado ko bersamo Allah? Adakah Tuhan lain bersama Allah? มีพระเจ้าอื่นใดอยู่ apo dah, ข้างเคียงพระเจ้า Allah ไหม? Tuhe tanyo lagu tu. Nak wi kito tu cerak. Dah mu duk semboh Tuhe lain depo. Manusio duk semboh Tuhe lain pado Allah, tak semboh Tuhe so dok. Ha, hok tu ni royak bani. Bo jawi masuk jawi tu, hok tu Isle. Bo semangat pulut kuning ko tu ko ni hok biar tu. Hok perang tu. Hok boto, hok boto tu. Ha, dah. Ha, dah. Kenduri gapo ko tu, hok biar tu. Ha, dah. Nah tu, hok Allah pun turut, hok ni pun turut. Nah, dah. A ilahum ma'allah. Padahal langit ni Tuhe so wak sore dio yo. Bumi semuo, air laut, sungai, gapo semuo ni, Tuhe so yo buat. Tibo-tibo biar kito gi semboh, semboh Tuhe lain gatik, tak semboh Tuhe Allah so. Nah, dah capur. Nah, ha tu dale ayat hok surah 6. Sapo nak tengok baco semuo, tengok baco surah 6 dulu. Kito panda pi ngaji tu ทบทวนใหม่. Nah. Ayat ni pun semeh gak. Nah. Kami jadikan di atas bumi ini, pada bumi ini, rawasiya, gunung-ganang yang menetapnya kejak bumi ni. Nah, kejak bumi, an tamida bihim, supaya bumi itu tidak menggegarkan mereka. Makno kato bumi duk gegar, bumi duk kocok, bumi duk แผ่นดินไหว lah ni sebab apo? Sebab paku dio tak ado. Paku bumi dio ถูก apo dah? หลุดออก. Nah, bumi, Tuhe paku bumi dulu. Nah, kito gi cabut bukit habih. Nyo cabut, nyo korek bukit sapa patak bumi tujuh nu. Nah. Ha. Selagi buleh korek, nyo korek jugo. Nah, dah. Korek jugo. Subhanallah, subhanallah. Tak samo kito gi kambuh dengan Tuhe kambuh sendiri, tak samo. Nah, hari ni lah kito tahu demo kambuh korek bukit. Kalu ko Afrika, ko mano hari ni tempat panggil pak re dah. Nah, korek re tu. Korek minyok tu. Nah, tepak korek minyok, tepak korek mato ite, kok mano, kok mano, kok panggil bijih-bijih gapo jadi umbung apo dale tu. Lah, เป็น kilo-kilo. Ha, เป็น kilo-kilo korek pado dale. Nah, pah jadi gonggong. Bumi kito ni gonggong, napok dok? Tapi bumi duk jale sokmo. Hidup musing. Nah, dio pengecak jugo. Boya musing tu. Allah, kecek hok buke ilmu kito tu ni nah. Nah. Boya musing tu dio gerok, napok dok? Dio gerok. Boya gerok sini dio, ha ni dio gerok sini, dio gerok sini. Hok tu dio mari yuk sini doh dio lah kerano boya gerok, dio gonggong sini. Nah, dio nok ปิดตรงนี้, dio gonggong situ. Ha dio. Nah. Bumi kito doh jadi gonggong, jadi ado ช่องว่าง dale peruk bumi tu. Nah, situ doh deruk tu, dio panggil แผ่นดินยุบ, แผ่นดินไหว, แผ่นดิน gapo semuo tu buleh. Ha tu ulamo dok mai kaji. Doh mai dok kaji ni, kito mai ulamo doh mai dok kaji tu. Nah. Lepah tu tange sehari duo mai, mai dulu silak-silak, tok silak. Dulu berito ช่อง mano ni, ช่อง 3 ko ช่อง 7 ni, maaf kalu tok ingak. Nah. Dio royak ha tadi Jipun. Ha, duk dio-dio, tengok molek dah tembok ni. Nah. Ha, terderuk turun tanoh. Kereto pak ute masuk lah tu. Nah. Gi mano kereto pak ute masuk lah tu. Nah, doh. Subhanallah. Panggil jame dulu gak kito korong doh ni. Korong keno tele bom ni doh, ke mano doh. Nah, korong doh tu. Nah. Subhanallah. Nah. Ha ni lah Tuhe kato, Tuhe wak hari ni, kito nok wak lagu mano, nah. Lepah tu Tuhe kato, Tuhe wak bumi hari ni, tok binasonyo langit bumi, tok binaso atah darak, atah lauk, atah lauk, atah darak hari ni, kerano tange manusio lah duk ทำลาย. Manusio lah duk ทำลาย. Nah, ธรรมชาติ hok duk ado hari ni tu. Nah. Tuhe wak jadi come, kito gi beki jadi punoh. Nah, beki punoh. رواسي أن تميد بهم. Sebab tu kito napok kato kalu kito tanyo apo bumi kocak ni, tu sebabnyo kerano paku bumi telah dicabuk oleh manusio. Ha, dah. Ha. Ni ado hadis tu baru ni, hadis kato Tuhe wak, asalnyo bumi musing ligak doh. Lepah tu Tuhe wak, Tuhe buak mari paku denge bukit sat ni. Nah, lalu kejak lah bumi sat ni, sederhano bejale ni dio. Nah, tapi lah ni doh ado bumi kosong dale peruk dio, musing ligak lah. Ligak semulo lah. Hok tu cepak maso tu. Tu dale tando kato dalil, tando kato nok dekak kiamak, Nabi kato, maso musing semakin cepak. Nah, seminggu supo denge sehari. Sebule supo seminggu, setahun supo dale sebule. Nah, sebab bumi yo musing ligak, musing yo renge dah ni. Nah, renge dah. Nah. Habih tigo, nah, duo. Lagi Tuhe tanyo, royak lagi kato, وجعلنا فيها فجاجا سبلا. Dan kami, Tuhe ngaku dio belako. Kami, kami sini kato Tuhe, jadikan padonyo, pado bumi ni, celoh-celoh. فجاجا سبلا. Celoh-celoh sebagai jale-jale lalu lalang. Dale ayat sini, خلالها. Nah. خلالها أنهارا. Celoh-celohnyo ado sungai. Ha, tu ayat tadi nah. Hok ni ado jale. وجعلنا فيها فجاجا سبلا. Atah bumi ni ado jale. Ado ถนน dio. ถนน dio ni ตั้งแต่มีโลกนี่แล้ว Nah, hok duk wak bumi, hok duk wak jale ko tu siling situ, duk tu sini sini. Yo ado asli doh tu. Dah, ado sedio doh. Hok jadi jale lo ni tu. Nah. Jale tu wak tujue jale, buke kato kito mai wak jale diri dok, mari buak jale, hok lo ni ado wak dok. Nah, buke รัฐมนตรีคมนาคม lo ni dok, mari wak jale tu. Nah. Yo jale ado sedio doh. Tu wak siak doh, wak bukit, wak bumi ni ado jale dio. Nah, لعلهم يهتدون. Nah, tujuannyo tu kato supayo mereko dapak sapa kepado mencapai keperlue rohani dan jasmaninyo. Nah, sini dio tafsir lagu tu. Nah, tu buleh, nah. Buleh dapak nok gi mano, gi mano pun ado jale siak doh. Nah, jasmani pun, rohani kito pun sempurno, jasmani kito pun, nah, sempurno. Allahu Akbar. Tuhe buak kito cedek siak. Cedek siak tu doh, kito tok kaba. Nah. Kito tok kaba. Nah, ha? Jazakumullah khair. Ya. InsyaAllah, insyaAllah. Nak try lagi ya? Nak try lagi ya? Biaso try เพิ่มดีกว่า Try ปลา 20 นะ Surat mana? Alhamdulillah, alhamdulillah. Habih kat tu lagi. Nah, kemudian lagi Allah Subhanahu Wa Taala, tengok lagi kuaso Tuhe, Tuhe wak gapo kito. Semuo tu ado doh, hok ado doh tu, Tuhe wak sedio lagi doh. Buke kato baru ado doh. Nah, Tuhe wak sekali nge bumi lu doh. Wa ja'alnas samaa'a saqfan mahfudha. Dan selagi sano Tuhe wak atah bumi. Nah, doh langit nge bumi becek doh ni. Nah. Tuhe mari apo panggil, buat atah bumi ni suku, lepah tu gi wak atah langit ni suku. Wa ja'alnas samaa'a saqfan mahfudha. Dan kami telah, kami juga, Allah juga. Tuhe ngaku tem-tem, nah lah, nah, kato dio lah, nah. Dan tak ado lagi kitab lain. Mai duk royak kato kitab ugamo lain tak ado. Kato Tuhe dio duk semuo ni buat bendo langit, buat bumi tak ado. Kecuali ado Quran eso, hok Tuhe Allah mai duk ngaku kato dio buat. Terang gi pisuk gi cari. Nok cak kalu buke lain pado kitab As-Samawiyah, kitab mari langit jugo, kitab hok Tuhe jugo, iaitu kitab Kristian, kitab Yahudi tu. Lagu mano dio dak plan pun, ado lagu asli dio. Nah, ado lagu ado tu. Nah. Adopun lain pado kitab Yahudi, kitab Kristian, kalu ugamo lain, ugamo syirik, tak ado. Kato lah kitab dio, walaupun ado คัมภีร์, ado kitab pun, mai duk royak kato Tuhe dio wak go tu, Tuhe dio wak go, tak ado, tak ado. Nah. Kecuali Quran mai duk royak. Nah, Quran, pak Tuhe sendiri mai duk royak. Tuhe kato kano? Dan kami telah menjadikan langit. Ha, langit tu wak kano? Kami jadikan langit sebagai bumbung. Saqfan. Saqfan jadi saqaf ni. Saqaf ni atau rabung, rabung. Kito panggil rabung. Nah, saqfan mahfudha. Tuhe wak langit jadi jenih-jenih bumbung gitu. Nah, jenih atah tinggi gitu. Yang terpelihara dan terkawal, mahfudha, terjaga. Nah, tu, apo panggil? Tu gapo panggil? Jago ni tak ado sapo lain peretuh pun. Yo goleknyo bendo besar, bendo tinggi, yo retuh. Nah, tengok, kito tengok ni mula ni wak ni. Nah, wak rumoh tu apo besar-besar tu. Nah, kalu tak ado panah sikit, pelak sikit yo retuh lu doh. Nah, pelak sikit yo retuh. Nah, pelak besi besar tu yo buat halus sikit, retuh lu doh. Nah, tak pade denge kan, tak pade denge itu dio tu. Nah, tapi Tuhe wak langit besar ni, nge tinggi ni buke selapih, tapi tu ayat sama, sini ayat sama. Nah, dale ayat lain tu samawat. Nah, kami telah jadikan langit sebagai bumbung yang terpelihara dan terkawal. Terpelihara sini maksudnyo gapo? Ado katonyo, nah, saqfan mahfuza, saqfan serupo nge guboh gitu. Langit, bumi, langit duk serupo guboh gitu, serupo nge kubah. Kubah ni atah dio gonggong gitu. Nah, gonggong gitu. Ha. Alaiha, duk atah bumi kito ni. Nah, duk mari duk jadi gonggong atah bumi kito ni. Dulu mi kecik-kecik dio panggil kato, bumi kito nge langit serupo nge neka nge saji gitu, dio panggil gitu. Dio panggil kato neka, ambik saji mi tuduh atah neka. Ha, duk cari kaki langit, duk mano kaki langit tu. Kaki langit. Dan napok dio pun nge kaki langit. Padahal hari ni kito tahu kato langit nge bumi kito ni, langit besar tahu duk mano, suk mano kaki dio. Nah, ufuk dio kaki langit duk mano. Pah bumi kito ni sebitih lah, yo duk musi bawoh ni sikit. Ni sini sikit yo. Nah, kalu lagi bitih-bitih lagi pun banyok duk musi duk bawoh langit ni. Nah, bawoh langit ni. Kalu lagi-lagi tu, suk mano langit au. Suk mano au langit tu. Nah, subhanallah, besarnyo. Nah, besarnyo langit bumi, langit sak ni. Nah, bumi kito serupo denge butir pasir dale tiap denge langit tu. Nah, Allahu Akbar. Napok doh kato kito ni haluhnyo, nah, kerdilnyo, lemohnyo manusio ni. Lepah tu Tuhe kato, tapi sombong. Nah, sombong manusio. Sebab dio tak kena ni. Nah, Quran duk royak dio tak kena, dio tak baco. Dio tak kena dio sendiri. Nah. Hari ni kito dengar gini, kito napok doh kato lemohnyo kito. Nah, haluhnyo kito. Wa ja'alnas samaa'a saqfan mahfuza. Mi biaso baco hok ore darasat. Sore alim hafal darasat. Nah. Dio kato kito ore jadi นัก Nok wi caka dale segi ผู้เชี่ยวชาญ dale ha bumi, air, gapo, akak semuo tu dio bijok belako doh. Tu tengok atah muko bumi come bercakak doh makhluk Tuhe ni. Tapi sapo duk tengok atah langit sano tu, nah, nok bani sikit abuk. Tengok langit, tengok bumi kito ni. Come atah langit tu lagi. Nah, alam langit sano lagi. Kito takdok ilmu situ tu. Nah, pah tu ni, nah, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Nah, Tuhe kato sungguhnyo ore hok takut pado Allah ialah hambo hok tahu. Nah, pah tu ramai mano hari ni hambo-hambo, ulamo-ulamo nok siasat masuk Isle. Nah, nok siasat masuk Isle. Sebab dio begitu sapa situ dio keno tanyo. ผู้สร้าง dio. Dio keno tanyo doh. Nah, bijoknyo, pandainyo, ผู้สร้าง. Nah, ผู้สร้าง. Dio keno tanyo ผู้สร้าง. Nah, Tuhe hok jadi. Nah, Tuhe hok jadi. Nah, subhanallah. Mako di sini Allah Taala kato, Allah Taala royak lagi, Kami telah menjadikan langit, subhanallah, sebagai bumbung yang terpelihara dan terkawal. Terpelihara, terkawal sini maksudnyo, والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. Bilonyo Tuhe kecek hal langit ni, Tuhe kato, Tuhe bino atah tinggi. Memangnyo langit ni duk atah. Sebab tu kito kecek kalu langit mulut kito duk atah kok. Nah, kalu atah pun jenih. Nah, sebut kato langit-langit tu duk atah, pehe sendiri. Nah, duk tinggi. Nah. Bino sini maksud tengok lagi, maksud yo. Nah. Terpeliharo sini, terpeliharo gapo? Nah, apakoh langit sendiri terpeliharo, terjago denge sebab dio kukuh, dio tok luruh sapa bawoh, tok pernah serepeh, tok pernah jatuh pun serepeh langit. Tu satu makno. Nah. Atau terpeliharo sini makno langit sendiri tu adalah sebagai makno ปกป้อง bumi. Nah. Denge makno selagi atau Tuhe wak langit lagu tu, tu sebagai nok ปกป้อง bumi kito duk hari ni. Nah, wallahu alam. Tuhe wak belako semuo tu ado hikmah dio, ado paedoh dio. Nah. Ya Rabbi, Tuhe wak denge ilmu dio. Nah, wak denge ilmu dio tahu ล่วงหน้า doh. Subhanallah. Nah. Tapi semuo tu Tuhe kato Tuhe wak tara tu pun, وهم عن آياتها معرضون. Sedangkan mereko, mereko mano ni? Mereko hok kafir tu, hok tok percayo pado Allah tu, duk semboh lain pado Allah tu, duk cayo go tu go ni, pelarihnyo, go tu nyo, tali tu, tali ni doh. Doh. Berpaling, berpaling atau หันหลัง. Nah, หันหลัง معرضون tu, berpaling, tidak perhatikan tando-tando kuaso Kami yang ado padonyo. Manusio kafir tu tok nampok. Nah, tok nampok dio. Hok tu Tuhe kato ore kafir ni صم بكم عمي ni. Sebab Tuhe kato gitu tu, صم بكم عمي. Tuli, telingo tuli. Nah. بكم, بكم ni mulut bisu. عمي, mato buto. Nah, bilo kafir so tu mako คุณลักษณะ tigo ni ado atah dio lah doh. Walaupun napok dio tu nok ucapkan, walaupun dio napok ore bijok, ore gapo pun, hakikatnyo dio buto, dio tuli, dio bisu. Bilo tok napok kuaso Tuhe. Nah, bilo tok napok kuaso Tuhe. Tuhe wak langit besa ni tok napok, tok turut doh. Kapa terbe ado turut. Nah, kapa terbe tu, tapi burung takdok turut. Nah, burung takdok turut. Langit takdok turut, bumi takdok turut. Rumoh tuak, rumoh besa, piramid ado turut. Nah, subhanallah. Nah, ha tu buto, buto tu kato معرضون, paling tok napok, paling. Auzubillah min zalik, daripado kito jadi ore معرضون. Nah, معرضون makno tok se, tok tengok, tok napok. Auzubillah min zalik. Sebabnyo kufur saat ni. Kufur dio tu duk katuk hati dio saat ni. Nah. Auzubillah min zalik. Sebab tu kito duk cayo pado tali. Nah, takut pado tali. Ado pak kito tu. Nah, takdok semoh tokong, takdok doh pak kito samo Isle ni, takdok doh semoh tokong. Tapi tali, tali ni. Nah, tali tu banyok. Azimat, gapo semuo tu. Nah. Sebab tu molek sekalinyo, jange wik doh, bersih. Nah, bersih. Nah, bersih. Takdok gapo doh lain pado Allah, takdok. Nah. Habih kat tu doh. Ha, napok doh tu. Ado lagi. Ha, ado lagi tu, tok habih lagi. Wa huwallazi khalaqal laila wan nahar wasy-syamsa wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kito ore berime, ore Isle cayo napok doh deh. Tapi di maso tu, ko maso ayat Quran turun ni ore kafir. Nah, ore kafir tok napok ni. Tok napok. Sebab tu Tuhe keno กระตุ้น. Royak ke dio. Dale ni pun banyok ore kafir. Nah, tok napok. Wa huwallazi khalaqal laila wan nahar. Allah mengaku dan Dialah Tuhan yang telah menjadikan malam dan siang. Buke ado sendiri dio dok male sie tu. Ceroh 6 je, 12 je. Gelak pulok 12 je. Sapo duk jadi duk jago maso tok jadi litah ni? Nah. Ha, tok masuk male hapa 15 je ko. Nah. Sie hari ko hapa 15 je ko. Nah. Ha. Ado, ado. Nah, tok baloh duo ore ni. Berapo maso hok ni mari, hok ni kelik. Hok ni mari, hok ni kelik. Nah. Ha. Sapo duk atur dio? Sapo duk จัดระเบียบ dio? Ha, สร้าง dio. Kito sebab tu sak ni, bo kito terimo nge mudoh ni, celak-celak mato doh doh. Nah, celak mato doh, ไม่เคยถามเลย Nah, bilo tu nok tanyo semulo ni, piyo takdok tu. Ha, piyo takdok tu baru nok gaduh. Nah, nok nyawo takdok udaro, nok make takdok makene, huje takdok, ha, baru gaduh. Nah, baru gaduh. Air kering, air sungai kering, air telago kering. Ha, baru nok gaduh situ. Sebab tu Tuhe jadi lamo-lamo ore lawe ke dio dok ni, Tuhe jadi takdok kato. Nah, ha, jadi takdok kato. Ha, tu lah surah Tabarak. Surah Tabarak. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Gapo eh? Eh? Tu ado tanyo gapo? Qul, tanyo Muhammad. Ara'aytum, apo kamu mikir? In asbaha ma'ukum, jiko jadilah air mu duk minum, duk make, duk pakai hari ni, ghawra. Kering kote. Sebab kering lah, air sungai kering, air telago kering, gapo tu. Nah, ghawra. Nah. Faman ya'tikum, sapo nok bawok datang pado kamu ma'in ma'in, air mace mengalir seperti sedia kala pula. Tuhe tak. Nah, doh melawe sangak Tuhe ni. Nah, doh melawe sangak Tuhe jadi bumi langit bumi ni. Nah, alladzi biyadihil mulk, Tuhe mulk, Tuhe milik ni, melawe sangak tok semboh dio. Tuhe nok ambik air tu dikering. Sapo nok jadi air tu, air mace semula? Ha, tu terbaco surah Tabarak jange kiro tu, baco tu nak male tak ado berhenti. Nah, buke tok wi baco, dok baco seto pehe. Nah, baco pehe tu baru kito jeliro, kena Tuhe dio. Nah, Tuhe Al-Mulk, Malikul Mulk, Tuhe jadi makhluk ni. Nah. Ha, nah. Alhamdulillah. Ha ni ayat ni Tuhe pun Tuhe acak kali gak turun ayat ha ni. Duk uleh ni. Nah, kalu kito manusio kecek beno lah, duk royak hok tu lo. Nah, maroh demo ni. Nah, bose doh. Nah. Tuhe tanyo, "Wa huwallazi khalaqal laila wan nahar." Diolah Tuhe hok jadike male dan siang tu. Berapo male mu ngatuk lalu doh male. Nah, tak ado keno bak tidur. Nah, ngatuk nge sendiri dio. Nah, doh. Ha. Tu tok genak duk ngatuk male, mengatuk tengoh hari ni pulok. Nah, nah. Ado lagi. Nah. Ha. Al-lail. Nah, al-lail malam. Tu royak sini ado lail dulu. Nah, tengok tertib dio. Tengok จัด gapo panggil? จัดระเบียบ, จัด gapo panggil ni? Satu, duo, tigo tu. Sebelum Tuhe nok sebut an-nahar ni, Tuhe sebut male dulu. Dalil kato, al-lail qabla an-nahar, male dulu ko sie dulu? Kito duk loni male dulu ko sie dulu? Ha, ceroh dulu ko gelak dulu? Duo tu. Ha, doh. ใครมาก่อน ใครมาก่อน Ha? Male ก่อน ya meh. Nah, sini pun dio kato, ore tanyo Ibnu Abbas ke? Su'ila Ibnu Abbas. Al-lail kan qablu awin nahar. Male dulu ko sie hari? Doh, Ibnu Abbas jawab. Amna bahata, araitumus samawati wal ard hina kanata ratqan hal kana bainahuma illa zulumah. Mu napok dok dulu ke langit bumi ni maso dio so tu? Nah, maso dio so catung tu, hal kana bainahuma illa zulumah. Adakah di antaro keduo tu melainke gelap belako? Nah, ko maso langit bumi duk sekali dulu, maso tu tak ado ceroh, ado gelap yo. Nah, ado gelap yo. Ha, dzalika lita'lamu annal lail qablan nahar. Demikian itu supaya engkau tahu bahawa male tu ก่อน tahu pado siang hari. Nah, male tu dulu pado siang hari. Male ค่ำคืน มาก่อน เที่ยงวัน male กลางวัน Yo. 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 Kito pege ถือว่า กลางคืนมาก่อน Male ni kito panggil male Jumaat. Nah, kito panggil male Jumaat. Nah, deh. Ha, esok hari Jumaat. Ha, sebab tu kito ore Isle kito pege male ก่อน Nah. Ha, esok Jumaat ni male ni male Jumaat. Buke kato esok Jumaat male, esok tu male Jumaat dok. Nah, deh. Yo pege hari. Deh. Yo, deh. Ha, deh. Lepah tu kito pege, kalu kito ngaji siye tang mano pun keno pege hok ni, deh. Nah, pege Quran royak. Nah. Walaupun dio mano pege male dulu, siye dulu. Nah. Ni dalil. Umar, Ibnu Abbas kato hok ni dulu. Ambek sini, ambek di ayat ni jugo. Ambek di ayat kanata ratqan fafataqnahuma. Dalil kato male dulu ni ialah ayat ni. Dulu sebelum langit pecoh nge bumi ni, gelap situ. Nah, ทุกสิ่งทุกอย่างก็มืดหมดเลย Nah, tapi bo pecoh langit bumi tu jadi ceroh. กลางวัน mari. Nah, subhanallah. Allahu Akbar. Ya. Nah, Dialah telah menjadikan malam dan siang. Tu sebut khalaqal laila wan nahar. Ado, hok ni sebagai ilmu kito. Nah, hok tu kato supo denge napok denge denga. ใครมาก่อน Napok denge denga. Nah. Napok ก่อน หรือว่า denga dulu? Nah. เสียงมาก่อน หรือว่าแสงมาก่อน Ha, ni ado ayat dale surah Tabarak jugo. Surah Al-Mulk. Nah, deh. Dale surah Al-Mulk, dalil, nah, baik atau วิทยาศาสตร์ tang mano pun kalu tak supo Quran, วิทยาศาสตร์นั้นผิด วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง ni keno ถูกต้อง nge Quran. Nah. Kalu ayat ni tu kato, huwallazi ja'ala lakum, huwallazi, mano duk mano ayat ni? Duk sini, duk sini. Nah. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Tuhe mari cak ambek satu, duo, tigo ni. Ha, cak gapo panggil? Ha. Ha? Cak เรียงลำดับ เรียงลำดับ Nah, mari atur antaro tigo makhluk ni, denga, napok, mikir. Denga, napok, pikir. Nah, dale surah Tabarak. Wa ja'ala lakumus sam'a. Tak ado saku nge ayat ni, tapi munasabah kerano mi bahaso nak, hok ni เสริม ilmu เสริม kito. Nah, dan Dia jadikan bagi kamu pendengaran, absara, penglihatan, wal af'idah, dan pikire, hati pikire. Nah, sini dalil kato, apo Tuhe sebut, mano kato hok Tuhe kecek tu ado maksud dio. Nah, ado ความหมาย dio. Nah, buke kato sebut-sebut ikut dio lah, nok mato telingo dulu pun ikut dio, dok. Bilo Tuhe sebut as-sam'a, mano kato sam'a มาก่อน Nah, sebab tu bilo budok beranok dale ngaji ni, cek kato budok beranok tu, dio tak napok gi mato dio. Nah, rek-rek dio สัมผัส denge telingo, denge denga dulu. Nah, mato dio ยังไม่เห็น Lepah tu berapo hari tu mi tanyo doh, mulo tak ingak. Berapo hari mi napok budok. Kalu berapo hari? Sapo ado อนามัย kito ni? Nah. Berapo hari buleh napok budok napok? Napok baru mato dio ทำงาน Nah. Ha. Lepah tu bo napok mato dio, เริ่ม lah สมอง dio pun. Nah. Ha, mikir doh, nah, panda doh, nah, panda doh. Wallahu a'lam. Atau dio mitok pek ke apo, paling ko tu, paling ko tu. Nah, mulo-mulo beranok tu. Nah, jange สัมผัส baru denga telingo, denga yo, denga doh. Subhanallah, subhanallah. Ha, itulah. Hok tu bagai sem yo. Nah. Ha, mako ini mari kelik ni pulo sekali lagi doh. Kami jadikan malam dan siang. Tu dalil kato, sini Ibnu Abbas royak kato, male sini มาก่อน siang hari. Nah, male มาก่อน siang hari. Nah, ceroh, gelak mari belum pado ceroh. Nah. Wasy-syamsa wal qamar, serto matohari dan bulan. Ha, wallahu a'lam. Matohari dan bulan, matohari ni ceroh. Nah, ha, matohari dan bulan. Matohari mai dulu dan bulan. Nah. Wasy-syamsa wal qamar. Semuo tu kullun fi falakin yasbahun. Matohari, bule, semuo lagi-lagi tu, semuo tu duk mano? Tiap-tiap satunyo beredar, beredar atau duk jale, terapung-apung di tempat edaran masing-masing. Duk mano tu? Di angkaso lepas, อวกาศ. Duk di อวกาศ. Nah, langit, bite, bule, bite, matohari semuo tu duk di อวกาศ. อวกาศ makno angkaso lepas. Nah, angkaso lepas. Kecek ni bahaso tinggi kito tu deh. Bahaso kapung kito tak jadi kecek mano hal ni tu deh. Tak jadi duk kiro, duk kiro nasi kerabu mato kito deh. Kiro nasi kerabu, kiro nasi belauk, nasi dage gitu. Nah, tak jadi duk kiro hal ni. Kito keno ngaji jugo. Buke masalah ini. Ilmu ni ilmu Isle benar. Nah, lepas tu kito nok ke mano, kito tak ado doh nok ngaji. Nah, hatta anok kito ngaji tu ni. Nah, kito ขาดแคลน dari segi ilmu hok ni. Nah, kito ilmu hok ni. Panu kato ngaji, kuat ngan Quran lu doh. Nah, ngaji tafsir, ngaji buke kato ngaji tafsir, bo tak ngaji, tak reti hok ni dok. Sebab tafsir ni, dio ado ilmu วิทยาศาสตร์ dale ni. Untuk ngaji tafsir untuk วิทยาศาสตร์ untuk nok kenal Allah. Nah, untuk nok kenal Allah, wi kenal lebih jelas lagi. Kullun fi falakin yasbahun. Semuo tu sak ni tu kato, duk terbe, duk beredar, duk berjale, atah udaro, atah udaro, di อวกาศ. Nah. La haula wala quwwata illa billah. Kullun fi falakin yasbahun. Baco doh ayat ni dale surah gapo? Surah Yasin pok. Nah, surah Yasin. Wa kullun fi falakin yasbahun. Lasy-syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, walal lailu sabiqun nahar, wa kullun fi falakin yasbahun. Serupo ayat ni. Nah, doh tu kecek hal langit, bite, bule bite, pun tu ado sebut hal bule bite, apo namo, matohari ngan bule gak dale ayat ni. Nah, mano bule matohari tak ado sapo duk belomo duo tu. Tak ado sapo nok gi dulu, ku mai dulu, mu turut ku gapo dok. Nah, masing-masing ทำหน้าที่, panggil ทำหน้าที่ hok Tuhe suruh dio buat. Nah, tak rajin mano kato, mai duk beki, mai duk tubik re. Nah, berapo-berapo ribu tahun sekarang semenjak Tuhe jadi langit pun tak rajin bunyi kato langit ngan matohari ngan bule duk belago gapo, nah, pecoh gapo. Tapi loni sikit lagi ado buleh jadi. Sebab tu kato, "Idza-syamsu kuwwirat." Nah, iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Apo dah? Daripado surah Al-Qamar tu. Tu tando kiamat nak pecoh. Wansyaqqatil qamar. Sikit lagi bule nak pecoh. Tuhe royak ล่วงหน้า. Nah, Tuhe royak kato bule tu tengok lah napok come. Wak jadi romantik ngan tengok bule tu. Nah. Tapi sikit lagi Tuhe kato bule tu ไม่มีแล้ว อีกหน่อยคงไม่มีแล้ว bule tu. Sebab bule akan pecoh. Wansyaqqatil qamar, bule akan pecoh. Ha ni puak dio duk bergaduh. Mai baco hok kito baco denga dio kato dale surat Yahudi dio tu duk ทำนาย kato dunio kito nak pecoh. Dio tak jadi denga, tak jadi baco Quran kito. Nah, kalu baco Quran kito hari ni, lebih pado kitab hok Yahudi dio wak, kitab hok Talamud tu. Nah. Ha, Talamud tu mai tahu dio mai บิดเบือน, ฉบับบิดเบือน doh tu. Ado sungguh, ado bohong doh. Tapi kalu baco kitab Quran kito ni hok แท้จริง, ado royak hok benar-benar, tak ado saloh sikit abuk ni. Nah, royak tu hok dale hok kito royak hari ni tu hok tu royak duk jadi. Duk jadi. Nah, semuo Quran royak tu duk jadi belako. Nah, subhanallah, hamba tengok dalilnyo ayat 30 tadi. Nah. Ya Rabbi, napoknyo ado sekat tu hari ni. Oh, tak lagi dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dah sekat 33 jugo. Nah, kito akan sambung ayat ni bule poso pulo, insya-Allah. Minggu depan lagi, minggu depan ni kito akan sekali lagi, nah, sebelum kito nak katuk majlis gini, minda sekat tu dulu, 33 dah. Katuk, katuk dah. 33 kito dekat tu dulu, insya-Allah. Dan ayat kito baco ni, semoga Allah Taala tambahkan iman kito, ilmu kito dan iman kito pada Allah Subhanahu Wa Taala, semakin kito yakin dengan wujud Allah dan kuaso Allah, insya-Allah. Nah, Tuhe hok jadi langit bumi yang besar ini, mako kito aluh ni, nah, kito aluh ni, mako lebih-lebih lagi kito, Tuhe kuaso nak jago kito. Nah, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Tuhe tak ado payoh sikit abuk besar ni pun tak leh nak jago langit bumi ni. Nah, la ilaha illallah. Ni ado lagi satu lagi kijo, oleh kerano kito ibu-ibu, khasnyo mi pado anok sekalinyo pado kito ummahat hok di Semakum kito ni. Hok kito ngaji di Semakum ni ado ore baru-baru pun, ado semacik baru, semacik lamo pun, raso banyok kenyo hok baru sekali tu. Nah, pun doh banyok lamo doh kito duk ngaji pun. Nah, mi raso hok kito mari sini hok nok sungguh doh. Hok nok sungguh doh tu, hok mari sini ni. Nah. Lepah tu mi ado, mi raso nak wi nati doh kito ni. Tok seh ngaji sajo. Wi besar palo, tok seh lah. Nah, ngaji sajo besar palo panggil. Nah, kito ni pakat wi jadi สมดุล, wi jadi ilmu ado, kaki pun kijo, tange kijo. Nah, pakat kijo jadi semacik Allah Subhanahu Wa Taala, เผยแผ่ศาสนาของ Allah. Nah, tapi nak untuk nak kito nak kijo, nak เดินหน้า dale เผยแผ่ศาสนาของ Allah ni, kito ต้องการความรู้มากกว่า tu duk ngaji ngan Umi ni lagi. Nah, lepah tu hari ni sebenarnyo Umi nak เชิญพิเศษ samo puok kito duk majlis ni. Nah, tapi tak nak บังคับ lah, sapo nak gi pun, nak, molek, kalu sapo tok seh gi pun tak ado pakso. Nah, hari ni mi napok kato kito ado โครงการ satu lagi untuk nak ambik ibu-ibu hok duk suko pado ศาสนา, suko duk dale ngaji ilmu, suko pado Quran, suko pado halaqah, dan tak seh doh kok lain jale lain, nok jale ni yo. Nah, mako hari ni mi nak เชิญ pado ibu semuo, kito ado โครงการ อบรม untuk nak tamboh ilmu kito lagi dale nak jadi, nak เผยแผ่ศาสนา. Nah, iaitu kito ado โครงการอบรม ore hok duk ngaji doh sini ni. Dan sebenarnyo buke sini sajo dok, mi เชิญ pado ore lain-lain pun. Nah, tapi hok kito sini ni mi พิเศษ. Nah, kerano mi napok, hok kito napok suko belako doh pado majlis ngaji, majlis ilmu ni. Nah, khususnyo halaqah Quran. Kito ado ข้อมูลnyo, pado โครงการ nak jepuk ibu-ibu semuo ni gi di majlis lamo. Nah, minggu ni ni jadi banyok kijo sikit minggu ni. Nah, majlis ศาสนา hok lamo, hok tu tu. Hok buruk nah, duk di masjid besar. Nah, masjid besar tu. Nah, kito ado โครงการ situ nak อบรม. อบรม lagi untuk nak panggil nak ajok kito jadi, nak dak kito jadi kijo pendakwah. Nah, untuk nak tamboh ilmu kito, nah, tamboh ilmu kito. Lepah tu nak เชิญชวน kito, ore lain gatik jadi เข้าศาสนา, wi ngaji kito, hok kito ni. Nah, kerano hari ni kalu kito mai ju, kan อยู่คนเดียว ni, nak dakwah, nak kijo Isle tak leh. Samo telah nak dakwah demo. Kito nak bawok sendiri, เอาตัวไม่รอด. Nah, hari ni kemarin mi gi di satu tepak di สถานี, apo dah, pado kapal terbe kemarin, dio สบต ambik ore dio, เยียวยา puok ore kapung, gi 30 กว่าคน. Nah, gi umroh. Lepah tu, dio jupo ngan tok seh sore tu, dio ore abih Azhar. Abih ngaji tinggi, tahu sunnoh gapo. Nah, tapi bilo jadi tok seh wak haji, dio ยอมรับ kato nak wak haji caro sunnoh tak leh. เพราะว่าอยู่คนเดียว nge. Nah, อยู่ในหมู่ ore tak pehe. Nah, nak ajok demo yo pehe sangat kato keno สำคัญ wak haji sunnoh, umroh sunnoh, gapo ni. Tapi เวลาพูดเกี่ยวกับ sunnoh ni ถูกต่อต้าน เวลาถูกต่อต้าน ni dio อยู่คนเดียวในหมู่บ้าน Nah, lebih lagi kok อำเภอแวง อำเภอ Golok, อำเภอ gapo ni. Nah, Tak dok ampo jauh lah, ampo kito kok bacok kok ni pun belano lagi lah, negaro kito ni pun belano lagi. Nah, nok kecek hal sunnah ni. Kalu sunnah ni kato punoh lalu doh. Nah. Wak habih lalu doh. Nah, dio tak pehe apo arti hok sebenar. Nah, kalu kecek hal Quran takut. Nah, sebab tu ni kito, apo panggil, kito berajak pado, apo panggil, มีเพื่อนร่วมเดินทาง nge kito. Nah, pagi ni kito nok ajak lah ibu-ibu semuo sapo hok raso sanggup nok, apo panggil, nok sabilillah diri kito pado Allah. Nah, hendaklah kito gi minat semuo ni pakat gi di วันที่ 28. Nah, วันที่ 28 hari Sabtu pukul 9. Nah, pukul 9. Ado doh tu biaso doh, ado gi doh. Kalu nok gi pun tak apo, tok se gi pun tak apo. Nah. Hari Ahad tu, yo minggu ni tu ado dek derek. Nah. ตั้งแต่ 27, 28, 29. Nah, tu 29 tu moh mi. Hok tu kito gi denga sajo yo, gi denga pohon ni pun gi denga jugo. Cumo ore panggil kito มีส่วนร่วม denga untuk nok kijo. Nah. Untuk เป็นสมาชิก. Nah, hok mi tu, hok sini pun สมาชิก belako doh. Nah, สมาชิก belako doh ini pun. Cumo ore panggil kecek pe tak serupo lah sikit. Nah, royak atau รายละเอียด dio gapo tu. Nah, kito gi denga sendiri lah, sapo nok tahu gi denga sendiri. Nah, dan hari ni sapo nok gi tolong ambik kertah ni boh รายชื่อ. Nah, tolong tulih กรอกรายชื่อ hok kato nok gi ni. Dah. Hok dio วันที่ 29 tu moh mi, kapung mi. Nah, kapung pagi kok pukul 9 kok. Pukul 9 kok. Hok ni pun hari Sabtu ni pun. Nah. Pagi jugo. Nah, pukul hari Sabtu itu. Ado keno bawok gapo? Nah, eh? Dak, dak, dak. Hari ni sehari, sehari yo. Hari ni sehari ni yo. Lepah tu hari Khamih depe ni jange lupo kito pakat gi Pata. Dah, majlih ni gi สัญจร ย้ายไปอยู่ Pata ชั่วคราว. Untuk kito nok gi ajok ore Pata mari ngaji tek. Dah, ibu raso wira, กระตุ้น ore Pata ngaji. Hok Kampung Baru tu pun yo lo jugo. Kampung Baru pun nok gi กระตุ้น demo gak tu, nok gi กระตุ้น demo raso suko ngaji. Nah, suko ngaji. Nok wi tahu kato ore luar duk ngaji yo riak. Nah, demo duk nok make nok tiduk. Nah, dah. Ha, itulah dah. Eh? Palasa lah Kampung Perambung dah, Kampung Pata. Kalu kito nok gi mudoh gi kok ke belake nah. Gi kok kampung belake ado ore sambut situ. Dah. Puyah cedek ore sambut situ lah dah. Dah. Nanti situ lah dah. Kalu kito gi kok masuk dale kampung ni, dio payoh sikit masuk, lekok-lekok sikit. Nah. Insya-Allah dah. Nah, insya-Allah. Ado ajok gi pere lagi ni. Baru ajok suruh gi, ha, ความรู้ yo dulu. Nah, ha, dah. Sikit lagi nok ajok gi pere lah, insya-Allah. เตรียมตัวเตรียมใจ Nah, nah, nah. Yo, yo, nah. Ha ni, nah, ha ni. Tolong mek, tolong. Sapo nok gi tolong กรอก dale ni, nah. Ha. Tolong bagi ni. Eh? Yo, yo, yo. Tak apo deh, deh, insya-Allah. Oh, tu. Sementaro tu kito tutup majlih kito lah, bele. Ha. Ma ambik atak ma. Ma sore dah, dah. Dah. Ambik dah, ambik. Biaso ado, kok kito mari sini nampaknyo buleh gi belako tu. Nah. Kok gi belako. Nah. Tak ado keno bayar, hargo bayar gapo dak. Nah, ado อาหารว่าง. Nah. Sapa pukul 12 yo. Pukul 12. Dak eh, rumoh pukul 12 gak, sini pukul 12 gak. Jadi, eh? Hari Ahad. Ha, hari Ahad. Pagi gak. Jadi kito minggu ni hari Jumaat, 27 deh, Ramadan, Ramadan. Mami dak, mami dak. Yo, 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 dah. Mami tu, hok mami tu, sapo nok gi hok tu yo, sapo nok ado, asal nok สมทบ, apo panggil nok dermo, nok บริจาค. Nok บริจาค woh tama ko berah ko minyok ko saka, apo sokmo tu lah. Dah, untuk kito แจก dale งานวันนั้น, แจก dale งานวัน tu kito nok แจก untuk lah sapo demo gi make woh buko poso gapo-gapo nah. Oh, dah. Hok ni kalu surah, kalu sudoh hari ni, surah hari ni, kalu tu tok sudoh lagi hari. Pah tu yo ado tengok hok sampai hok bawoh tu. Hok yo ข้างล่าง tu, ข้างล่าง tu yo ado tanyo, มีฮะละเกาะฮ์ เคยมีฮะละเกาะฮ์หรือว่าไม่มี tu. Pah tu suruh kito, ถ้าเคยมีฮะละเกาะฮ์แล้วให้ติ๊กนิดนึง ถ้าไม่มีก็ติ๊กนิดนึง นะ Hok bawoh kali ล่างสุด นะ Kalu nok wi hari tu pun tak apo. Nah, kalu tak soh wi hari ni, wi hari tu doh, wi วันลงทะเบียน. Ado doh, mano doh? Doh kelik doh. Ha. Wi ลงทะเบียน tak apo. Doh. Ha. Kalu gitu kito tutup majlis kito lah buleh. Nah. Minta maaf banyak-banyak, zahir batin, apo sajo mi kecek hari ni kalu ado silap saloh, maka itu daripado nafsu mi sendiri, kelemahan mi diri. Kalu ado baik sikit sebanyak, maka itu daripado hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, mari samo-samo kito beramal. Tutup majlis kito dengan baco doa kifarah, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sapo tak leh kertah, tak ado kertah, tak cukup kertah hari ni misalnyo.